Ning, ping kuda suba aji ngorahin cening, da cening nakonang mémé. Sat cening ngelah mémé suba mati. Kanti sesat cening lakar nakonang mémén cening, rumasat cening ngamadakan aji pangéngalan séda. Tan kayun aji maosang sira mémén titiang sapunika. Béh! Yén kéné unduké kakeneh suba ban tiang. Oh, jeneng misi cara pakrimik panjak riki ring Godang Watu nggih. Saja jeneng tiang pianak bebinyan. Nah, yang kayun-kayuné ragan ajiné. Dugas aji makardi ngardinin ukud aji makardi. Di bet-beté, di marga-margaé. Sangkal kéné pametuané mapel-pelan. Nggih. Sepalan aji suba tan selat tan sida maosang sira mémén tiang. Apa men sanget tongosin tiang dini? Ngelah aji kasugihan, saling ké ngerasang nolih da tiang baang nah. Jangpetin kasugihan aji pang melah. Ya kan mekeli. Wan, kuluan. Wéh, wéh, wéh. Kaki ja, kaki ja, kaki ja. Nang melang orang kapining aji. Yang ngitil malai bakal pija. Oh, kadu kadet. Kemudian. Manus. Nggih. Maosang ja sira biang tiang nggih. Pang kala tawang tiang nggih. Ning. Sing ada dadu tetelu pianak aji tuah i déwa sinunggal. Mirip né jani panumayan aji bakal ngebahang nyén sujatiné mémén ceningé. Ada. Kari idup mémén tiang. Aduh, dados tan wénten mriki ring puri, Ji. Kéné, Ning. Mémén ceningé ngalih gaé. Dija? Liwat pasih. Jo? Jo. Dija nika, Ji? Apa adan guminé Jakarta? Wah. Gaé napi mak mémén tiang nika? Enak dadi bintang film sinetron. Bih, ada nang menawari dadi bintang film. Oh, cekek mémén ceningé. Sira Ji pang kala tawang tiang kén pén manis semeng tiang kal meli tiket kalih tiang mémén tiang. Sing ten balih TV. Dan? To yatun napa mémén ceningé? Yatun. Woi, nggih, tiang sing ngramang kéto. Yang penting kan tiang lah mémé, yatun ya yatun. Pén mani yén tapet tiang cograh kén banyak-banyak kor déwa sing lah mémé, panang bebinyak. Yang lah mémé, yén to, yatun. Nggih, nggih. Mémén tiang pun tawang tiang, kénten. Mangkin aji kan ampun lingsir niki. Ya ampun bajang, rérén malu ngitung-ngitung céwék naé. Nah, yang tinggal kén yatun mati ngadeg yatun. Mangkin tiang bang itung cowok. Umpama tiang kal berangkat ke Jakarta ndok mémén tiang. Sira uning yén gegodan liu ji. Ada nak tepung tiang, ada bayun tiang kén ia. Ya tiang pang sing ngomong apa ya banyak kén tiang kéngkén carané. Elah. Elah, eh? Sakéwala cening pang bisa ngaba semita, ngaba sebeng ané madan sebeng nyunyur manis. Sebengé nyunyur manis, begitu? Di makenyem benané masih pang nyunyur manis. Kenyemé pang manis. Liaté pang ngeludru. Pang manis. Béh, pandusé nasné bawa gula kéngké ya. Kemudian kemo lah. Sing nyak kok kadéh manis. Nggih. Di majalané. Di majalané. Pang sada kimpus. Jete. Ngenyang penting. Banyak cara Pragawati, coba ngejinge. Aji dadi nak truna, tiang dadi nak bajang. Umpama aji tepung tiang di pinggir jalan gitu. Makenyem, nyeledéh. Majalané pang kimpus. ceningé. Oh. Yén nak lén kena bisa pungkat ya. Bisa maklepet. Apané? Kéné. Mangké kan apa tiang berpapasan, apa men orang gitu. Ning, lektekang ya nak truna totoné kenehang cening. Matané. Bandreng matané oné. Begitu. Cening sinah masih lektekang. Begitu. Disebut lektek cening, kejengit-kejengit ya. Sing, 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 kena haji kenyam-kenyam aja gitu. Oh, kan ngorang napi malih? Ih, yén banyak makenyem ya masih bareng. Wih, beli nganten yuk. Eh, bisa makan ngulungan batu bunguté. Mari tepuk sing ora apa nganten yuk kadang. Dan misi napi? Duluré beli nganten yuk, jit, jit. Oh, makejit. Beli nganten yuk. Jit, jit. Eh, eh, beli nganten yuk. Jit, jit. Yang kal mandos malu, Ji. Kali. Siang pengangu. Mudah-mudahan. Lah. Terus terang, terang terus, telor, telor terus, ayam kecil, ayam pitik. Yan siap cenik sing pitik koné nyama bentar kija ya koné lakon sing ngenah mati. Terang galang, neon rame. Woi, wau medal Kera Sakti. Man kéngkén Kera Tumpik. Pesanto kan bantu. Ar. Kéngkén. Pang mati cang sing bani tangkil ka puri. Né kéngkén carané jani pang sing cang dukén ring ida anaké aku. Wadah. Las jani, énggalén dékné ni. Oh, né takut ci kadukain. Bener, bakal jeg dukén gén cang. Tawak pepesan pelih ci patut dukain ida. Nang pernah hang iba matingkahnya nak nukain. Cai adi sing taén dukén, patuh cang cara cai jeg cang. Bener ya cang matingkah. Sujatiné né, kéngkén carané né. Oh, kenah ci pang sing dukain-dukain yén ci tangkil ngapuriang. Pang perah kéto. Aluh. Aluh, é? Yén tangkil ngapuriang, iwasang matané. Ija Ida Dwagung malinggih. Yén Ida Dwagung malinggih di gedong bedaja, awaké bedelod laku. Johang ibané ngoyong. Bener, cek wala johang iba nengil kéngkénang nukain. Kéto. Yén Ida Dwagung apa adana di senggol, awaké ketuku laku. Oh, cek artiné joh gén ba ngoyong. Oh, cek wala johang iba nengil, kéngkénang kal nukain. Yén ada tamiu. Yén ada tamiu. Cai bena nyapa? Awak sing nawang apa, awak dadi parekan belog. Yé, to sangkal tamiu sapa? Hah? Yén ba ci nyapa tamiu, Ida Dwagung Juari kal nukain cai di apang tamiu. Nyalit kayun idané di arep tamiuné. Awak begitu, begitu, begitu. Aget né pang tawang ci dadi tukang sapa tamiu. Melah né. Mara rauh tamiuné, inggih rarisang malinggih kéto. Oh. Ba lantasan kéto apa katuran? Sing katuran lanjaran. Yén tamiuné ngelanjar, cai milu ngerokok. Sing meli raga roko, maan roko. Oh, sajan, sajan, lung, dulu. Ba lantasan kéto katuran wedang. Tamiuné ngwedang, cai milu ngopi. Sing meli kopi, maan kopi. Bener. Sajan, sajan. Oh, gitu, gitu, gitu. Cek wala tuutang munyin cang. Begitu keldoh cang ban cang oyong nah. Ba lantasan kéto, yén tamiuné apa dana katuran ajengan, cai milu makan. Sing meli sajan sing musuhang pipis maan makan. Oh, kangguang makan jalan. Oké, to nah, kalau kéto keldoh cang ban cang. Yén sing maan makan jalan, kangguang makan rumah. Yén sing makan rumah, kangguang makan aspal. Ngelah denger kalian cang. Ajak jelema. Awak pepasan pelih. Jelema kerangan ngelengit. Kéngkénang cara dukain ring Ida Dwagung. Nggih. Sajan tuutang munyiné. Ngelén-lén ulad ia sing tangkil ngepuriang. Ida Dwagung suba ayat medal. Pang sing beneh apa dana kadukain, kangguang kalan padidian, kangguang tangkil ring Ida Dwagung. Ah, inggih Ratu Dwagung, patut mau cokor I Déwa Dwagung, panjak drué sami sampun trepti, natu wasana nyantos sari sapamedal cokor I Déwa Dwagung. Iwan maprabah wasang nada. Aduh. Ayo, pamit. Titiang. Kemudian padidi tangkil. Yé. Bentir ya. Parekan I Bentir. Dong nénten cokor I Déwa mireng. Anak tabrakan. I Bentir matabrakan. Dong ten mireng. Sing. Anak tabrakan. I Bentir matabrakan. Drika bedangin. Dija? Terminal Batubulan. Ditu ya matabrakan. Iya. Terminal Batubulan bedangin. Ditu ya matabrakan. Iya, bedangin Terminal Batubulan. Boy, ditu matabrakan. Inggih. Ada sanget tabrak oké montor ketes got sisin jalan. Kadi lek di tengah got ya. Nggih, tabrak oké montor ketes got sisin jalan. Ada sanget metanan ya. Banget. Ada babak. Batis ipuné luung nika. Kadi luung batisné. Inggih, batisné luung nika. Motoré usak. Usak di bingkil. Suba ja aba ka bingkil, ah. Nggih, ampun usak di bingkil. Tar. Titiang. Sida salah tampi, nah. Antuk napin? Sing ada tetujon gelah lakar nampésang baktin cené. Saya manyama ngajak dadua. Angganing kadi sepité. Yén juang ané suba liwat suéca kawiné, nyanan nyepit bé ulam bareng-bareng. Cara jani lantas. Binyul Ida Sang Hyang Widi, matabrak nyamané. Apa alih ka puri? Nang kamu malu mu. Luas, aliang ya, anu, apa, balian apun, penyampi. Ngudiang rereh balian apun mangkin? Periksaan ke rumah sakit, naké. Mangkin anak gelem drika. Hah? Anak gelem di rumah sakit Badung Sanglah nika. Opname ya? Nggih, anak gelem di rumah sakit Badung Sanglah nika. Opname ya. Kéné ja apa nah? Ngomong énggal-énggal kamu malu cai delokin. Tongos nyamané ditu mah. Di rumah sakit mah. Titiang ke rumah sakit. Heeh. Kemudian titiang seger-seger ke rumah sakit. Nyén nongos nyamané ditu. Yé, ring rumah sakit ampun wénten perawat, wénten mantri, wénten dokter, wénten medan. Apa? Medan. Apa? Medan. Tok. Sing ja medan, bidan. Harus? Lah nawang. Makejang né to. Ada cara dokter, mantri, perawat, bidan, swadarman ya né. Geginané, nyan tugasé mula tuah ditu di rumah sakit ya magaé. Tu kena ban sakit basang nyama lantas. Ampun wénten CW, WC. Suba ja kena ban. Sing ada nongos ditu, sakit basangné. Masih ya ancok-ancok batisné luung paida ka WC padidi. Teka lantas dokter. Nyan periksa nyamané ditu. Disubané suud ya mapriksa, baang resep. Ongkona meli ubat, tu kebenengan. Ubatné beli di rumah sakit suba telah. Di apotek tu, di rumah sakit ada apotek masih telah. Nyanan joh tongosné uli rumah sakit. Batisné luung. Paida batisné gredeg, ibané ancok-ancok meli ubat. Yén sing cai meliang. Titiang meliang ubat. Ah. Titiang seger-seger milu sakit. Dija rerehang titiang jinah. Wéh, nang mé. Kéné nah. Pinaka ngwales baktin yén nyat pada uli pidan dini. Rikala buka jani lantas nemu kebiah paran, pang macina gelah lédang. Ngwales baktin yén nyeraka. Jani yén paundukan pipis, anggon serana meli ubat gelah ja. Wah, Cokor I Déwa pacang ngapaica. Punika patut pisan, wah ning Cokor I Déwa nuénang paran. Nyén bin. Rerama leh muani ning rupaka paukudané masih sing ada nu. Inggih. Wih, jani kéné nah. Disubané suud periksa ya kén dokteré. Nyanan baang resep, meli ubat, da ubat duén beliang. Ya kadén jema kereng medaar. Ingetang beliang nasi. Yén anak gelem sing luung biasa. Inggih, énten pun dados nunas nasi. Men? Becikan bubuang nika. Apa? Bubuang. Apa? Karyanang bubuh. Bubuh beliang. Inggih. Yén maan bubuh ento né misi besiap. Pang canang bin. Liu lah ban medaar nyanan énggal seger bayuné, magedi uli rumah sakit bareng bin nyat pada dini. Inggih. Nah. Begitu suud meli bubuh, beliang ya ubat. Kema ka apotek, serang resepé, aji kuda ajiné bayar. Né baang pis 500. Né lah. Ubat napi ji 500? Séwa ngojék kirang nika. Nyén ngorin beli ubat 500 né apa cai bekal kena pun nyanan. Oh, yén titiang bedak. Ah, beli masang es. Inggih. Betul né beliang bubuh. Inggih. Niki tumbasang ipun bubuh. Titiang dados ten nunas niki. Anan kumat mah titiang. Oh, yén cai setondéné luas, nyak pawaregan malu nunas paica. Inggih. Né dadi mesti beliang bené bubuh nah. Inggih. Itu né beliang ubat. Udah, demek lu sekuang-kuangné demenep di rumah sakit. Inggih, yén kirang malih titiang nunas ring linggih Cokor Déwa. Inggih, mangda gelisan titiang mapamit. Nggak, nggak. Pineda tan sida pasih. Suka duhkita mula tuah masanding. Bas mara ibi tangkil ka puri jani. Tir, tir. Aduh, madak ja suéca kawiné. Malarapan paican Ida sida ya énggal-énggal. Loh, kok terkejut? Ada apa sih? Semara nyamané matur. Tukoné opname di rumah sakit. Bisa mati jelmané atmané teka mai. Atmané sing trima kén Sang Suratma. Dwagung, tan kari ipun. Piye, pidan mulih? Bo segara, bo segara. Ngudiang ka segara, melis, melis. Ah, kepala senut-senut. Ya kontrék lah. Batuk. Di komik aja. Eh, ketombe. Siapa takut? Ya. Aduh, aduh. Ya. Aduh. Boleh bekadung. Ada, ada. Aduh, ada, ada. Nah, wénten napi andosipun metaken kénten? Aduh, ini, aduh, ini. Napi, ini, ini. Bapak. Hah? Ayo, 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 ayo. Titiang tan dados gamel, tuh. Asal ngisiang, sira ngisiang titiang kontak ja titiang. Mara nyaman sini matur. Tukune cai bareng. Dados titiang ya gegian. Oh iya, bincang lagi. Mungkin babak nih. Kemudian titiang babak, titiang seger tuh. Titiang sehat wala sengat tuh. Tiang, Ir, tiang kadén uli pidan gelas bemelit. Yén cai mara-mara bisa negakin motor, adéng-adéng, da ngebut. Apa lakar alih tuh nganginang di terminal Batubulan, tabrakan lung batu sih. Sira matur sapunika ring Cokor Déwa. Nang da ajem-ajem misi ngelek-ngelek ati, sing tawanga belog, yén. Ngaku dueg yén biasa negakin motor di jumah di désa, nyén melali ke kota ngimpas motor gedé ngejer matabrakan. Dwagung cingakin buntut titiang kéngkén tan wénten. Halus. Wih, titiang, sikune matabrakan tadi. Tan wénten sapasira matur sapasira. Iya, matur. Ih, sing ngaé-ngaé dogén lemuné ni. Ngéngé kéngkén. Nang Jumin matur mara. Napi malih aturang titiang? Atur ciné mara. Cokor I Déwa nénten mireng anak tabrakan. Drika bedangin Terminal Batubulan. Ditu ya matabrakan. Terminal Batubulan bedangin. Ditu ya matabrakan. Bedangin Terminal Batubulan. Yéh. Ulah balik. Héi. Gelah nawang, Terminal Batubulan mula bedangin tongosné. Sampun ja uning tabrak kén montoré kedas got di sisin jalan. Ayo wasin. Yén ada anak, ada jelema pradé matabrakan kanti leketik, kanti leketes, kanti ke tengah kota tuarané babak belur kebatek, nang iwasin ada suéd mirip ia. Napiné suéd? Apané ja? Ampun ja tabrak kén montoré kedas got di sisin jalan. Wénten got tengah marga. Dwagung nika artiné Cokor I Déwa lengeh. Yéh. Aduh, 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 gitu. Hah? Awak parekan bisang nak bena iba matur nak. Pang nawang sor singgih basa bena dadi parekan. Pang sing jeg ngulah-ngulah memunyi bena. Apa alus lengeh ya? Alus lengeh. Au. Lolo. Wéh, yang pas sekala cai, ia bani matur nguningayang cai matabrak lah sing luung kayuné. Di puri, sing jujur lah. Tabrakan ia ada sanget. Kéngkén unuké gitu lah kanti leketik kuné ngagoté, pas sekala leketik ada sanget mawanan, ada metahanan, babak. Banget Dwagung gitu ya. Kéngkén parekan gelah. Batisipun lung gitu ya. Yang orang ci batis calung tak? Nyén matur kéto. Yén cai mara. To yén lung batisipun dong prasidang ipun tangkil mriki. Mara kéngkén aturan. Mawinan becikang mirengang atur titiang, nawegang Dwagung, batisipun lung nika. Nika artiné Cokor I Déwa sontoloyo. Yén matur kéto. Halusnya apa? Halus sontoloyo. Au. Goblok. Ah. Aduh, kanang san. Bin sada bes matabrakan kanti lung batisé. Sing bin gelah nyucur. Dar, dar, motoré ada usak. Wih, banget Dwagung. Bes kalau matabrak motor usak. Banget men kéngkén. Motoré opname ring bingkil gitu ya. Inggih becik atuh. Motoré opname di bingkil, anaké né gelem servisé di rumah sakit. Badeng. Oh, badeng nika tuh. Gelah sing matakon men nyamané ada babak batisé lung gitu ya. Motor rusak, motoré iko servis ring bingkil. Nah. Men nyaman ciné ija gitu gelah. Pun opname di rumah sakit gitu. Ya. Jelema apa né mapedang? Don titiang polih matur kénten. Jelema polih cengah. Men motoré kéngkén. Kan sapunika Cokor I Déwa, mangkin motor rusak di bingkil. Wénten motor rusak, ujang apa ke bingkil? Nguning bani, nguningayang to nyamané opname di rumah sakit. Mangkin anak gelem di rumah sakit Badung, sanglah nika. Cai matur to nyamané opname di rumah sakit. Nggih, rumah sakit Sanglah Badung nika. Bibit patingan. Nyamané cai matur, bani ngatur iya opname di rumah sakit. Kéngkén atur mara. Polih titiang uningang kénten. Dwagung parekan I Bentir opname ring rumah sakit. Mara, mara kéngkén atur. Nggih, mangkin anak gelem di rumah sakit. Panak uli jok adan tiang ten jeman ngurusang. Agung. Menawi punika sangkaning baktin manahipune ipun magegonjakan Ratu. Yan kabilih kangkat sampunang, Cokor Déwa mangah pawiduka. Menawi ipun mageguyon ring Cokor Déwa. Gelah sing mapisalah. Di kapah-kapahe, nggih, mageguyon, suksema gelah. Rumasat ada pinaka panyelimur kayun gelah. Nang cai nawang. Yén alih sadina-dina rasa, Sing sida ben gelah mapikayun setata dukita. Yén aliang pajalané ané malu ané suba liwat. Cai pada jak dadua ngiring gelah ditu nglungsur ajah-ajah di pasraman. Taki-takining séwaka guna widya. Saluiring né mula kapaica, sida carik ben gelah nglungsur. Kénkén mula tata titining Sang Anyakrawerdi, kénkén sila kramaning Sang Amandagnata, sajeroning panca stiti darmeng prabu, paundukan asta brata, asta dasa prametyang prabu danurdara aji peperangané, makejang rumasa sida paripurna ben gelah nglungsur. Kuala, disubané ada wara nugraha, mawali uli pasraman ngungsi panegara Wilacita, neked di puri lantas. Tedung jagat gelah kinucap. Kuala, kayang jani panegaran gelah nu lantas kawawa, kawengku, dening Praratu né mawit uli panegara Gondang Watu. Nini sing sida ben gelah mapikayun. Sabilang ngetiban setata ngatur apa né madan kemang taun kema. Wiakti Ratu Agung. Sampun lintang ring 20 warsa jagat wiadin panjak Cokor Déwa kawawa antuk agungé saking Gondang Watu. Punapi antuk mapikayun sané mangkin, Ratu? Yadian Cokor Déwa napi wastana sampun putus sing aji. Sampun napi wastana wicaksana, Déwa Agung. Kuanten durung dados titiang napi wastana tumager ring linggih Cokor Déwa. Cokor Déwa kantun wimuda. Ida anaké lingsir sampun kawistara kajana nuraga kajana. Taler sampun kakaonang antuk. Yén pradé gelah sing mautsaha, sing rumasat gelah ngardi, ida nak lingsir dumadak ja umur ring acindia. Pang makardi, pang prasida polih genah tan rahayu dong kéto ya. Yes. Sayan ikang papenahan prayojana. Unteng tetujon gelah pang prasida ngilang kénkén kasangsaran ya para jana pada makejang. Kayang jani sing sida ben. Sajabaning kéné, ya I Paman Agung pangabih puriné. Dibi sanja nguningayang atur, yén gumanti pisereng ngarsan Palungguh Cokor Déwa, pacang les ngangga saking rika. Yan gumanti kangkat titiang ngungsur, kéto ya matur. Pinih becik, tedun ka jaba puri Déwa Agung. Nglelana ngumbara désa, ngungsi panegara siosan. Unteng manah titiang matur, Palungguh Cokor Déwa mangda prasida ngamolihang napi sané mawasta seraya kanti. Aduh, nah. Punika patut pisan, Agung. Lungain pararatu-pararatuné sami. Sapunapi antuk mangda dados sasiki. Yén sampun napi wastana masesian, napi wastana pararatuné sami, pira saktin wong sinunggal. Nah, nggih, yén suba nyak mabecikan, to mawastu kokoh, kénkén tulia petapan ya sampan. Nggih. Nah, jani kéné, sapunapi? Pajalané lakar joh. Cai bekelé rongoang. Pang slamet pajalané bantené kirian mu. Nyanan gulem-gulem rem. Ngiring nunas ica riin ring pamrajan, durus, durus, ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring, ngiring. Durus. Tes masriang asan awak sut masiram. Sut masiram. Orahina malali kén Aji, ning ganti panganggon Déwa pang nyinayang okan Sang Nata Ratu kéto bet. Ah, mancan sut nyaluk pakaian kéto masih nepuk nyén sut manus cek ancrek ka salukné. Aduh, pang ada nak nepuk. Mara san ngorang kéto bejak bles kéto tuh. Nah, kélangan apa ya, Nek? Eh, orahina makejit kén Aji saap. Beli. Beli. Ngantos. Betén yuk. Cit, cit. Pasti ngenén né, pasti ngenén. Jero anak istri, sapa sira pacang ngajak ngantén? Dut, dut. Ai. Aduh, lacuré dong nak luh pengéngkénang yén. Cek tumbén kecunduk pengajakin ngantén, jot, jot. Ah. Long nasibné tuh. Dija ja laku kena kajétan. Tuh, bau pang oyong dorin timpal, mula biasa kéto kéngkén. Pangadané sing pati juari, dan klikat, klikat dorin timpal. Nah, muani dija kéto. Betawa, jawat runa, jawat betua, pada. Nyabén keramé-ramé, lah, pona bajang pura jani, besuk kalem. Pangadané sing pati juari, dah. Kenalan ya, Gék. Au. Saking napi, Gék? Au. Dados tiang kemu, Gék. Au. Galak cicingé, Gék. Mara-mara lek, bo gén sai-sai alah, Bang. Mara-mara lek, suba gén biasa celek. Hei! Apa to? Mara-mara biasa no ala-ala. Ah, mara-mara biasa no kita-kita. Makelo-kelo, makelo-kelo, bisa-bisa sayang. Makelo-kelo, makelo-kelo, bisa-bisa cinta. Mula kéto yén tresnané. Tumpek. Apa? Apa tuh matumpal? Mula kéto yén tresnané. Ngajak-ngajak aja. Lakar pesu bunga. Mara-mara biasa no kita-kita. Bisa-bisa sayang. Bisa-bisa cinta. Mula kéto yén tresnané. Kaplek. Munyin kendangé kéngkén tuh, munyin kendang. Dasar jelema buang. Apa tuh makaplek? Kendangé ngangsel. Oh, angsel kendangé. Oh. Oh, tuh kendangé aja rambang ci. Men? Céngcéngné sing beruang ci. Kéngkén. Céngcéngné. Oh. Ngacek koncéng, ngacek kaples, ngacek koncéng, ngacek kaples. Lakar pesu bunga. Begitulah kalau asmara mulai berbunga, sayang. Nyanyiannya kampungan amat. Wéh. Sangat jengah keneh kuné. Wéh. Kalau beta dapat menyanyi, yang tidur-tidur semua pules. Ah, kadang cang ya bangun. Lagu barat Michael Jackson, rock and roll. Wéh. Ah. Ya. One, two, three, four. One, two, three, four. Bébéké putih jati. Ayo. Nuk. Kéngkénang kéto. Lagu barat apa misi bébék putih jambul? Artiné roké angon-angon bébék gitu. Jelema ngelek ati kan aja. Dadar. Nang cai, Dar. Ha, ha. Nah, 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 ya, mari. Cintaku terbagi dua, sayangku terbagi dua. Apa ilang? Siapa? Apa ilang, Wak? Siapa nyanyi? Untukmu 50. Untukku? Untukmu 5 rupiah. Senadi ban banyak. Untukmu? Untukku satéman. Ngerti, ngerti. Dan? Cintanya kan 100%. Hah? Itu baang 50, yang aba 5 rupiah, yang aba bin setiman gitu. Artinya liu nang batinné pun nénék. Gelah lén pirang gelah. Punapi lu? Untukku satiman gitu. Dija teka maan saté gitu. Di Séngol meli. Oh, ya namanya téh penampilannya jak terlena bayu bané. Masih terngiang di telingaku bisik cintamu, betapa lembut dan mesranya aku terlena. Nang omah, nang ati, nang ati. Terlena. Aku terlena. Nyakeno, nyakeseng, nyakeno, nyakeseng. Tiada terasa air mataku basah di pipi. Nang omah, nang ati, nang ati. Dan terbuai aku terlena. Nyakeno, nyakeseng, nyakeno, nyakeseng. Oh, ku terlena. Sungguh aku bahagia. Nyakeno, nyakeseng, nyakeno, nyakeseng. Cinta yang kau tanam bersemi indah di hati. Air Nah, nah. mata bahagia jangan menjadi duka. Bersama kita selamanya. Ku terlena. Dalam muak. Asmara. Asmara. Nyebak! Tanem nasnya. Dija jani adi melali. Tiang kal milu dija kena beli. Lan jani ka kuta. Kadén suba biasa. Lan jani ka Sanur. Aduh, bapak yang magaé kok ditu beli. Lan jani ka Blenjong. Pangéngalan longan kopat Bangkalan. Kadén ditu ada komplek. Apang adi nawang. Ao, tiang sing bani tangkep tibem. Apa to? Sing ning kéto. Nah. Aduh. Ampunang kalah. melawan. Tenang, manten, Du. Nah, mara aja mah demen ada. Waduh. Istri. Ayu. Agung istri. Buduh, buduhan. Baru. Baru ora buduh-buduh ngeling. Kalau matan sing mesti yé. Mula ibu mula sentimen mula. Masa dapné orang buduh-buduh. Mara ibu mani-mani ngajak liu. Ini bedeng keririan mana? Dit. Saya bergerak gedé. Ini, ini, Bang. Ayo. Ayo, ayo. Aduh, aku. Nah, nggak jadi yang bakal bisaan begini, nah. Macem-macem. Dona kéto-kéto. Yan aja sing bani ya. Awak luh didian nang tang moni jak sekem bejakan asli. Ayo ngalih sing gaé kéto. Né adi kat enem. Yén kéné unduké sinapa nasi bubuh nasi tepung né. Nak buduh matimpal gendang. Git, rasa sing luung kayuné. Nyanan milu cak buduh nyén. Nyedayang aja dengan kami. Oh, ini anu niki. Pulang-pulang kéné. Git. Ya. Dayané pang maan nyolék. Nggih. Aduh. Jero, jero anak istri. Yan mapikayun ngusud anak lanang bagus, sampunang tangan usuda. Apané? Jero anak lanang, dija tongos kunci kontaké. Misi kunci. Ada nang apa montor lah. Lé. Titi-titi sama kunci. Pas magenep takonang. Umur ada nagih kunci. Eh, kena ngakonang kunci. Aduh gaé. Aduh gaé. Né kangguang kéto. Ya, Dir. Nganti melengis kunci maselep di bangkiang. Ini apa buduh-buduh? Ini, Dar. Milu sama. Terus, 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 terus. Napi né kotéka? Sebun kedis. Wah, bener lah melaib perité. Dar. Ngasak ditu ngejang kadut dah. Yang kan yang men KTA toh. Kéto ah bungut sih kéto munyi. Né betena ngabok apa? Wih, yang tuh. Dagang mana mana ya dulu masa kalang nalo ukut meceng lawan. Eh, Wi. Masa dilewatkan begitu saja? Kanti yang magending, kanti yang ngigel, kanti pesuntut. Masa sing ngerti? Untuk apa? Ayo deh. Mai deh. Kija deh. Mai. Pengéngalan cek jeriko memang. Semut kan, kan basah semut. Ngudiang, ngudiang kija. Eh. Kija. Cil. Mau? Oh, engkén. Peteng ditu. Peteng melong engkén. Ngudiang ja magaé. Wéh. Wah. Ngudiang. Ini nganten. Ih. Eh, ngudiang men ngalih gaé kamu main sing karo-karoan nganten sih lo. Ini nganten. Eh, ini nganten. Ya. Oh, wéh. Wéh, ini nganten. Lah, pilih. Pilih. Nu darang bin tengah hari ada. Ada nih bola kalau mau kere kumat. Mai deh. Kéné, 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 nah, pang luung ban. Oke. Pang luung ban ngeraos nyén jadané. Oh ya, oh. Ya Gonggék. Oh, Gonggék. Gonggék. Oh, Nagung. Agung. Gonggék nyén. Gonggék Belong. Ah. Gonggék Belong. Oh, bener paling alih cedok. Mai deh. Ngudiang. Nganten. Macam apa ngeraos nganten? Mungkin nawang kikin perjalanan nganten. Ada. Teori, teori. Majalan bareng-bareng, macelep ka kamaré, di suba ka di tengah, aték koték, aték koték, kocrét. Mai. Ini nganten belum misi kecrét. Sing nawang. Mai, nang. Kéné, oke. Gonggék pang nawang nah. Oke. Yén ada anak majalan nganten né kapertama, mula sandang kadasarin ben saling kapitresnan. Oh, pada demen. Saling pada kalulutan asih. Oke, begitu. Saling pada aris. Begitu. Saling pada arus, pada lila. Begitu. Upama tiang demen ngajak Gonggék, Gonggék demen. Aduh, tiang bercinta setengah badan, eh, setengah mati. Bin sada Gonggék pang nawang nah. Oke. Yén ada anak nganten, Setondén nganten kadasarin ben magegelan malu. Gitu? Magegelan yén juang cara jani matunangan nang raosang. Matunangan malu. Wih, yén juang di masa-masa matunangané. Nah, itu. Wih, jeg Déwa Ratu. Aduh. Oh, koné nang orang suarga né. Kamu mai bareng-bareng. Kija bareng-bareng sing dadi palas. Cara Awai palas. Asané tiban. Aduh. Jagaté guminé asané gelah jak dadua. Aduh, ada yang jam kita mati yang pisah. Oh. Begitu. Ben pidan, suba lantas ada padewasan melah. Panemaya. Panemaya. Panganten. Dina Rahayu. Nganten, padewasan nganten, nganten. Oh, begitu. Disuud nganten né. Man? Di petengé kapertama né, mepih dia orang. Di malam pertama. Oh. Aduh, aduh. Begitu. Peteng né sik malu. Oh. Bareng-bareng di gedongan. Macelep ke kamar, eh. Bareng di kamar. Ajak dua. Ajak dadua dua. Begitu, begitu. Begitu makancing kuri. Kenapa kuri, ya? Begitu. Begitu mati lampu. Peteng kamar, eh. Peteng dedet. Begitu. Begitu, begitu. Makancing kuri, mati lampu, peteng dedet. Begitu. Begitu ngudiang jemak gaé. Sing tawang. Oh. Wah, yén mati lampu, pangéngalan sing longan senteré koblet, ah. Mana begitu kan buat anu, anu, cara tawayan dong, dia mana, mana. Sangkalé uli jani melajah malu metunangan. Tiang keluar taén melajah to. Jani melajah men to? Iya, men to. Men ngudiang men melajahin jani? Saluiring pangrencana tetujon sandang pang apa dan pang nawang pang bisa melajah malu. Oh, begitu. Sekan gong. Apa ya mawinan madan sekan gong? Sing ulian dueg né magamel. Sangkala dueg? Sangkala dueg dasar pidan melajah. Melajah. Oh, jani melajah. Melajah. Ngudiang jani melajah. Ini kéné, pang biasa kayang to uli jani melajah. Pang sing rada budeg. Nah. Jani gogék nya. Nyak ngudiang? Nyak ngudiang? Ngudiang? Nyak ngudiang? Gogék. Hah? Pang biasa kayang to. Hah? Gogék nya, anu. Ngudiang? Nah, orang ya, nah, sing kéngkén. Nya lalu. Lalu. Dini melalu. Aruh. Nah, sing wari. Udah dini, Mi. Dija? Suungan, Mi. Di suungan nya nawang. Ngudiang pang ada nawang? Artiné buka pakaiané pang karuan mulus napi tan. Nyanan pang tan buka setengah ké ngalih udang kapitné goréng. Apa to? Nyanan nak bajang dia goréng. Pang sing tulis senggah anak meli kucit wadah karung amen luung saja alus mulus seger. Nyanan kucit perot, buntut, berung, bakat. Oh. Yén diarep nak ramé sem kajang nawang pis somahné Déwa Ratu alus mulus. Aruh. Sing wari. Men yén sing to bén pidan men. Aruh. Au yang sing. Sing ya? Aruh. Né bongan. Nah. Aruh. Wéh, terus ngaru bén pidan nyakan. Apa bén pidan nyakan asal bo ngaru sih setengah mateng to. Misi kéto, sing, pang beli nawang. Apa? Leneng kéto, nana. Ya, mula to. Ya. Aruh. Melajah ngadén mula. Wari. Mula melalung malu. Aruh. Awan, Neng, sing nyambung aja. Aruh. Dapat dia kayaknya. Pang wang medina. Adén. Dor-dor neng kena. Ngelak adén yang itu. Aruh. Misi kéto, Peroro. Wantah kénten. Dendong kancingna. Nggih. Terus énten? 100 gedé. Wih, ekonomi. Nah. Misi kéto, Peroro. Nah, ngalang, Dir. Misi lak peranan. Jalan dong, mangit-mangit, Tuan. Baik.